Hay un nombre que un sacerdote mexica le puso a un recién nacido hace más de 5 siglos, y ese mismo nombre está hoy firmado en un acta de nacimiento reciente en algún estado de este país. Hay otro que significaba luna en una lengua que casi nadie recuerda hablar, y sigue apareciendo en registros civiles llenados la semana pasada. Estamos hablando de gente viva que carga una palabra que sobrevivió a un imperio entero. Vamos a recorrer 20 de esos nombres y te aseguro que al menos uno de ellos pertenece a alguien que tú conoces. Xilonen era el nombre de la diosa del maíz tierno, la mazorca joven que todavía no endurece, símbolo de la juventud y del alimento que apenas comienza a formarse. Los antiguos mexicas le dedicaban una fiesta completa cada año con cantos y ofrendas de la primera cosecha, para agradecerle que la milpa no se quedara vacía. Durante esa celebración se elegía a una joven para representarla en un baile ceremonial, vestida con collares de mazorcas y flores, en una fiesta que, hay que decirlo completo, terminaba con el sacrificio de esa misma joven, porque el honor y el horror no estaban separados en ese mundo, y contarlo a medias sería mentir. Hoy, aunque es de los nombres menos comunes de esta lista, sigue eligiéndose en comunidades nahuas de Veracruz, Puebla e Hidalgo, casi siempre por familias que quieren que sus hijas carguen el mismo nombre que llevaba la fiesta más alegre y más dura del calendario agrícola antiguo, Zipactli. Era el nombre del primer día del calendario ritual mexica, y representaba a un monstruo con forma de lagarto o de pez espada, la criatura primordial de la que, según el mito, se formó la tierra entera. La leyenda cuenta que los dioses partieron a esta criatura en dos para construir con su cuerpo el cielo y la superficie donde caminamos, de modo que, según esa cosmovisión, la tierra misma no es otra cosa que el lomo de Zipactli convertido en montañas y valles, y algunos relatos añaden que sus quejidos de dolor por esa separación siguen escuchándose de vez en cuando en forma de temblores. Ponerle este nombre a un hijo no era casualidad ni capricho. En la cosmovisión antigua, el día exacto de nacimiento marcaba el destino de una persona, y nacer bajo el signo de Zipactli significaba nacer bajo el símbolo del origen mismo del mundo. Hoy es un nombre poco frecuente, pero sigue usándose en algunas comunidades nahuas como una forma directa de conectar a un recién nacido con el primer día de la creación. Ejecatl era el dios del viento, una de las formas en las que se manifestaba Quetzalcóatl, la serpiente emplumada. Se le representaba con una máscara en forma de pico, porque se creía que el viento nacía del aliento de un ser que respiraba el mundo entero hacia adelante. Los templos dedicados a este dios se construían de forma circular, sin esquinas, precisamente para que el viento pudiera rodearlos sin encontrar ningún obstáculo que lo detuviera. Un detalle arquitectónico que todavía puede observarse en algunas zonas arqueológicas del centro del país, y que sorprende a cualquier visitante acostumbrado a los templos rectangulares que dominan el resto de las ciudades prehispánicas. Eecatl era además el que abría camino para que la lluvia llegara, así que su nombre estaba ligado directamente a la supervivencia de las cosechas. En la actualidad sigue existiendo como nombre masculino en comunidades de habla náhuatl, casi siempre elegido por familias que quieren para su hijo algo del mismo movimiento imparable que se le atribuía a este dios. Tizoc fue el nombre del séptimo gobernante mexica, un tlatoani, que reinó brevemente antes de que su hermano Ahuizotl tomara el poder. Su gobierno se recuerda sobre todo por la llamada Piedra de Tizoc, un enorme disco de piedra tallado con escenas de sus conquistas militares, que hoy puede verse en el Museo Nacional de Antropología, y donde cada figura tallada representa a un pueblo distinto sometido durante su reinado, una especie de currículo de guerra esculpido en piedra para que nadie lo olvidara. Aunque su gobierno fue corto y poco recordado en comparación con otros líderes mexicas, su nombre atravesó los siglos casi intacto. En el año 1957 se estrenó la película Tizoc, protagonizada por Pedro Infante y María Félix, la última cinta que Infante filmó antes de morir en un accidente aéreo ese mismo año, y por la que recibió ya de forma póstuma el Oso de Plata al mejor actor en el Festival de Cine de Berlín. Esa película volvió a poner el nombre de moda entre padres que buscaban algo fuerte y con historia para sus hijos. Así, un nombre que pertenecía a un gobernante del siglo XV terminó convertido, siglos después, en un nombre común de registro civil. Chimali significa escudo y era una palabra fundamental en la vida diaria de los mexicas, no solo en la guerra sino también en la simbología religiosa, porque el escudo representaba protección tanto física como espiritual.
Los guerreros más destacados recibían escudos decorados con plumas y mosaicos de turquesa, cada diseño único, capaz de identificar a su dueño desde lejos en medio de cualquier batalla, casi como una firma personal hecha de plumas y piedra que cualquier aliado o enemigo podía reconocer al instante desde una distancia considerable. Varios nombres compuestos de la nobleza antigua incluían esta palabra, como una forma de anunciar que esa persona sería un protector de su comunidad desde el momento en que naciera. Hoy Chimali sigue usándose, sobre todo como nombre masculino, en familias que buscan un significado directo y sin adornos, algo que suene a fuerza sin necesidad de explicación. Aquí me detengo un segundo. Porque hay algo curioso en todo esto. La mayoría de las personas que hoy llevan estos nombres no los eligieron ellas mismas. Fue una decisión de sus padres, muchas veces tomada buscando algo distinto, algo que sonara bonito o que se sintiera profundamente mexicano. Y sin saberlo, terminaron poniéndole a un bebé del siglo XXI el nombre exacto de un dios, un rey o una fiesta que existió mucho antes de que la palabra México significara lo que significa hoy. Ni siquiera hace falta hablar náhuatl para heredar náhuatl, basta con que a alguien, hace 30 años, le haya gustado cómo sonaba una palabra en un libro o en la boca de una abuela. Ixtli significa obsidiana, esa piedra volcánica negra y filosa que los pueblos antiguos usaban para fabricar cuchillos, puntas de flecha y espejos ceremoniales. La obsidiana no era un material cualquiera, se consideraba un material sagrado, capaz de cortar tanto en el mundo físico como en el mundo espiritual, usada incluso en rituales de adivinación donde los sacerdotes miraban su superficie pulida buscando visiones. Las minas de obsidiana más importantes del centro de México eran controladas directamente por el imperio, y el comercio de esta piedra recorría rutas que llegaban hasta lo que hoy es Centroamérica, mucho antes de que existiera cualquier camino trazado por manos españolas. Incluso existían talleres especializados donde artesanos expertos pasaban años enteros aprendiendo a tallar la piedra sin que se quebrara, un oficio tan delicado que solo unos cuantos maestros lograban dominarlo por completo, y cuyo conocimiento se guardaba casi como un secreto familiar transmitido de generación en generación. Ponerle este nombre a un niño era desearle una mente afilada y una voluntad dura como la piedra. Hoy sigue apareciendo como nombre masculino, principalmente en comunidades donde el náhuatl todavía se habla en casa. Quetzali significa pluma preciosa en referencia a las plumas largas y verdes del quetzal, un ave tan valiosa en el mundo antiguo que solo la nobleza podía usar sus plumas en sus tocados. Según las crónicas, nadie tenía permitido matar al ave para obtenerlas, así que los recolectores debían atraparla con cuidado, arrancarle unas cuantas plumas y dejarla libre otra vez, un proceso que podía tomar días enteros de espera paciente entre la vegetación de la selva y que convertía cada tocado real en una prenda hecha con la colaboración forzosa, pero cuidadosa, de cientos de aves que seguían volando después. Esa delicadeza quedó atrapada dentro del significado del nombre. Hoy Quetzali sigue siendo un nombre femenino relativamente común en México, elegido casi siempre por su sonoridad suave y por la belleza directa de lo que representa. Ameyali significa manantial, el punto exacto donde el agua subterránea encuentra una grieta y sale a la superficie por primera vez. Para los pueblos antiguos, un manantial no era solo un recurso, era casi un milagro geográfico, el lugar donde la tierra decidía regalar agua sin que nadie tuviera que cavar un pozo. Muchos pueblos completos se fundaron alrededor de uno de estos puntos, porque garantizaban vida en medio de temporadas secas, y varios de esos manantiales originales todavía siguen brotando hoy, en algunos casos dentro de parques o plazas centrales de ciudades que crecieron exactamente alrededor de ellos, aunque la mayoría de quienes pasan junto a esas fuentes hoy jamás se preguntan por qué esa ciudad decidió nacer justo ahí y no unos kilómetros más allá. Hoy Ameyali sigue eligiéndose como nombre femenino, sobre todo por padres que buscan algo relacionado con la naturaleza, pero que no caiga en los nombres más obvios como Flor o Luna. Malinali significa hierba trenzada y era también el nombre del 12º día dentro del calendario ritual mexica, asociado con la resistencia y la capacidad de doblarse sin romperse, igual que ciertas plantas fibrosas que se usaban para tejer cuerdas, redes y hasta las suelas de algunas sandalias. Este nombre está ligado además a una de las figuras más discutidas de la historia mexicana, una mujer indígena bautizada después como Marina,
cuyo papel durante la conquista sigue generando debate entre historiadores hasta el día de hoy, unos que la ven como traductora forzada por las circunstancias y otros que discuten el peso real de sus decisiones. Un debate que probablemente nunca se cierre del todo porque las fuentes que tenemos de ella fueron escritas, casi todas, por hombres que no eran ella. Como nombre de pila, Malinali se sigue usando, aunque con menos frecuencia que otros de esta lista, casi siempre por quienes conocen bien su significado original y quieren reivindicarlo. Yolotl significa corazón y es una de las palabras más cargadas de sentido dentro de todo el pensamiento náhuatl. Para los antiguos mexicas, el corazón no era solo un órgano que bombeaba sangre, era el asiento del pensamiento, de la voluntad y del vínculo entre lo humano y lo divino, el lugar donde según su cosmovisión residía algo parecido a lo que hoy llamaríamos alma. De esta raíz vienen palabras como Yolteotl, que significa corazón endiosado, usada para describir a los grandes artistas y poetas capaces de crear algo verdadero, y también Yolotli aparece en descripciones de la valentía porque se pensaba que el valor no nacía de la cabeza sino directamente del pecho. Una idea que sigue viva sin que lo notemos cada vez que decimos que alguien tiene mucho corazón para enfrentar algo difícil. Hoy Yolotl sigue eligiéndose como nombre, tanto masculino como femenino, por familias que quieren resumir en una sola palabra algo tan grande como el afecto que sienten por ese hijo recién llegado. Llevamos ya un nombre de diosa del maíz, uno del primer día de la creación, un dios del viento convertido en nombre de niño, un gobernante que volvió a ponerse de moda gracias al cine, y varias palabras que hoy suenan simplemente bonitas, sin que nadie recuerde que alguna vez fueron sagradas. Vamos exactamente a la mitad, y lo que sigue son los nombres que probablemente ya escuchaste hoy mismo sin saber de dónde venían. Mixtli significa nube, una palabra simple pero cargada de la observación paciente que los pueblos antiguos hacían del cielo, porque de las nubes dependía saber si la lluvia estaba cerca o si la sequía iba a extenderse un poco más. Varios nombres compuestos usaban esta raíz para describir fenómenos atmosféricos completos, como la nube que trae la tormenta o la nube que anuncia calma, y algunos gobernantes antiguos llevaron nombres que combinaban esta palabra con la de otros elementos naturales, como una forma de anunciar dominio sobre el clima mismo, algo especialmente valioso en una civilización que dependía por completo de que la lluvia llegara en el momento exacto del año. Hoy Mixtli sigue usándose como nombre, casi siempre masculino, elegido por su sonido corto y su significado ligero, algo que se siente etéreo sin perder fuerza. Cianya se traduce comúnmente como siempre o eterna, una palabra que la mayoría cree zapoteca y milenaria. Pero su rastro real no llega a ningún códice antiguo. Llega a una novela publicada en 1980, escrita por un autor estadounidense llamado Gary Jennings que vivió más de una década investigando en México, y en la que Cianya es el nombre de la esposa del protagonista, glosado ahí mismo como eterna. Madres mexicanas que eligieron este nombre lo confirman directamente, contando que se lo pusieron a su hija por esa novela. Y este dato, lejos de restarle valor al nombre, es quizás el mejor de toda esta lista, porque muestra así de rápido se fabrica lo que después llamamos tradición. Miles de niñas mexicanas le deben su nombre a un libro escrito hace apenas unas décadas, y eso no las hace menos parte de esta historia. También las lenguas se alimentan de novelas, y una palabra puede volverse eterna de verdad incluso si su origen fue, al principio, de papel. Nayeli proviene del zapoteco y su traducción más aceptada es te quiero, aunque entre lingüistas todavía se discute la forma exacta de esa expresión original, y algunos apuntan a que pudo significar también estoy aquí. Dos ideas que, pensándolo bien, no están tan alejadas una de la otra. Sea cual sea la versión más precisa, el nombre lleva dentro una declaración de afecto directo, algo poco común entre los nombres antiguos, que casi siempre describían fuerzas de la naturaleza o virtudes abstractas en lugar de sentimientos hacia otra persona, lo cual convierte a Nayeli en una rareza dentro de esta lista. Un nombre que no habla del cielo ni de la tierra, sino directamente del vínculo entre dos personas. Hoy Nayeli es uno de los nombres de raíz indígena más elegidos en México, tan extendido que muchas personas que lo llevan ni siquiera saben que están diciendo te quiero cada vez que alguien las llama por su nombre. Ixchel era entre los mayas la diosa de la luna, la medicina, el parto y el tejido, una de las divinidades femeninas más veneradas de toda la península.
Las mujeres embarazadas le rezaban antes de dar a luz, y las parteras la invocaban durante el proceso, confiando en que ella guiaba tanto el nacimiento como la salud del recién nacido. Se le representaba a veces como una mujer anciana y sabia, y otras veces como una mujer joven, dependiendo de la fase de la luna, como si su edad cambiara junto con el cielo nocturno. Una idea que refleja cuánto se parecían para los mayas el ciclo de la luna y el ciclo entero de una vida humana. Su culto era tan importante que existía una isla completa frente a la costa de lo que hoy es Quintana Roo, dedicada exclusivamente a ella, un santuario al que las mujeres viajaban desde regiones lejanas para pedirle fertilidad. Hoy Ixchel sigue siendo un nombre femenino muy usado, sobre todo en el sureste del país, donde la memoria maya nunca dejó de estar presente. Metztli significa luna, y es una de las palabras más antiguas y más constantes dentro del náhuatl, porque la luna marcaba los ciclos agrícolas, los rituales religiosos y hasta el conteo del tiempo mismo antes de que existiera cualquier calendario escrito. La palabra México, según la interpretación más difundida, contiene precisamente esta raíz, ya que significaría lugar en el ombligo de la luna, aunque muchos especialistas se inclinan hoy por otra lectura, la del lugar de Mexi, en honor a una deidad o a un caudillo mexica. Sea cual sea la más precisa, el nombre entero de este país lleva escondida, según al menos una de esas lecturas, la misma palabra que hoy siguen usando algunos padres para nombrar a sus hijas. Existe además un mito según el cual la luna era originalmente tan brillante como el sol, hasta que uno de los dioses le arrojó un conejo a la cara para opacarla un poco. Y por eso, dicen, todavía puede verse la silueta de ese conejo dibujada sobre la superficie lunar en las noches despejadas. Pocas coincidencias resultan tan bonitas como esa, la de un nombre personal que repite sin que casi nadie lo note, el corazón lingüístico del nombre de todo un país. Tonatiuh era el dios del sol, la fuerza que según el mito mexica sostenía el quinto sol, la era del mundo en la que, según su cosmovisión, seguimos viviendo hasta hoy. Se creía que el sol necesitaba alimentarse de sangre y de corazones humanos para seguir moviéndose por el cielo cada día. Y por eso muchos rituales importantes estaban dedicados directamente a él, buscando garantizar que el sol no se detuviera nunca. Según la interpretación tradicional, en el centro de la conocida Piedra del Sol, el enorme calendario tallado que hoy es uno de los símbolos más reproducidos de la cultura mexica, aparece precisamente su rostro, con la lengua afuera en forma de cuchillo de obsidiana, recordando esa hambre eterna que se le atribuía, aunque algunos especialistas discuten si esa figura central representa en realidad a otra deidad de la tierra. Es, sin duda, uno de los nombres masculinos de origen náhuatl más usados en el México actual, elegido tanto por su sonoridad fuerte como por la carga simbólica de nombrar a un hijo con la misma palabra que nombraba a la fuerza que, según los antiguos, sostenía el mundo entero. Aquí debo decir algo que me parece importante señalar con honestidad. A veces tratamos estos nombres como si fueran solo una moda bonita, algo exótico para diferenciarnos en el registro civil. Pero cada uno de ellos cargó, alguna vez, el peso completo de una religión, de una forma de entender el universo. Ponerle a un hijo el nombre del dios que sostenía el sol no era decoración, era una apuesta completa de fe. Y aunque hoy nadie que se llame Tonatiuh cree literalmente que su existencia mantiene al sol en movimiento, hay algo que sigue intacto en el gesto, la costumbre de mirar hacia arriba antes de decidir cómo se va a llamar a alguien que apenas empieza a existir. Itzel es un nombre de origen maya cuya traducción más repetida es lucero de la tarde, aunque también se le relaciona con la diosa del arco iris y con la idea de una mujer estrella, alguien que brilla incluso cuando el resto del cielo ya se oscureció. Muchos especialistas consideran, de hecho, que Itzel es una variante moderna del nombre de la propia Ixchel, la diosa de la luna que ya conocimos hace un momento, es decir que la diosa del número 7 de esta lista sigue caminando entre nosotros disfrazada de nombre común. Entre los mayas, los astros no eran adornos del cielo nocturno, eran calendarios vivos que se estudiaban con una precisión asombrosa, capaces de predecir eclipses con siglos de anticipación, usando solamente observación paciente y matemáticas heredadas de generación en generación. Los sacerdotes astrónomos registraban estos movimientos en códices completos, algunos de los cuales sobrevivieron a la quema masiva que ordenaron los frailes españoles y hoy pueden consultarse en museos de Europa. Mientras que la mayoría del conocimiento astronómico maya
se perdió para siempre en esas hogueras. Un vacío que los historiadores todavía intentan reconstruir con lo poco que logró sobrevivir. Hoy, Itzel es uno de los nombres femeninos de raíz indígena más populares de todo México, tan extendido que ha dejado de sonar como un nombre antiguo para sonar simplemente como un nombre mexicano más. Cuauhtémoc significa el que desciende como águila y perteneció al último tlatoani mexica, el gobernante que resistió el sitio final de Tenochtitlan hasta que la ciudad cayó por completo en el año 1521. Fue capturado, torturado con fuego bajo los pies en busca de un tesoro escondido que nunca reveló, y años después ejecutado durante una expedición a las Ibueras, en lo que hoy es Honduras, acusado de conspirar contra los propios españoles que lo llevaban prisionero. Pero su nombre no desapareció con él, se convirtió con el tiempo en símbolo de resistencia, tan fuerte que hoy existen calles, estaciones de metro, colonias enteras y miles de niños mexicanos que llevan su nombre exacto. Pocas palabras concentran tanta historia comprimida en 3 sílabas, la de un imperio que cayó pero cuyo último gobernante sigue, literalmente, caminando entre nosotros cada vez que alguien lo llama por su nombre en una escuela cualquiera de este país. Citlali significa estrella, una palabra tan sencilla como poderosa dentro del náhuatl. Para los pueblos antiguos las estrellas no eran puntos decorativos en la oscuridad, eran mapas, calendarios y señales que guiaban tanto la siembra como los viajes largos, y observar el cielo con atención era casi una obligación diaria para cualquier comunidad que dependiera de la agricultura. Existen nombres compuestos más largos como Citlalmina, que significa flecha que cae como estrella, en referencia directa a las estrellas fugaces, un fenómeno que los antiguos interpretaban como mensajes breves lanzados desde el cielo hacia la tierra. Hoy Citlali es uno de los nombres de raíz indígena más comunes entre niñas mexicanas, tan usado que muchas familias ya ni siquiera lo consideran un nombre indígena, sino simplemente un nombre bonito, sin saber que están repitiendo generación tras generación la misma palabra que los antiguos usaban para nombrar la luz que aparecía cuando el sol se iba. Xochitl significa flor y es probablemente el nombre de origen prehispánico más extendido en todo México, presente en comunidades indígenas y en ciudades completamente urbanas por igual. La flor, dentro del pensamiento náhuatl, no era solo belleza pasajera, estaba ligada a la poesía, al arte, a lo efímero y precioso de la vida misma. Tanto que la expresión flor y canto se usaba para describir la verdad más profunda que un ser humano podía alcanzar en esta tierra. Xochitl aparece también en decenas de nombres compuestos de la nobleza y la mitología antigua, siempre asociada con la idea de que algo bello, aunque dure poco, vale la pena. En el calendario azteca, la flor era además el 20º y último signo del ciclo de 20 días, el que cerraba cada cuenta antes de que el conteo volviera a empezar desde cero, como si la belleza fuera siempre el punto donde una historia termina para que otra pueda comenzar. Y aquí es donde tengo que confesar algo que pienso cada vez que escucho este nombre en particular. De los 20 que acabamos de recorrer, Xochitl es probablemente el que menos suena a nombre antiguo para quien lo escucha hoy. Se ha vuelto tan común que perdió su etiqueta de exótico, y eso, lejos de ser una pérdida, es quizás la prueba más honesta de que una lengua que muchos dan por muerta sigue absolutamente viva, escondida dentro de algo tan cotidiano como firmar un acta en el registro civil. Un idioma no sobrevive únicamente en los libros de gramática ni en los cursos universitarios que lo estudian como reliquia. Sobrevive, sobre todo, en la boca de una madre que grita ese nombre desde la ventana cuando ya es hora de entrar a cenar, sin pensar ni por un segundo que está hablando náhuatl. Dime en los comentarios cuál de estos 20 nombres reconociste en alguien que conoces. 20 nombres, cientos de años cada uno. Cada vez que alguien llama a una Xochitl, a un Cuauhtémoc o a una Citlali para la cena, está pronunciando, sin darse cuenta, una palabra que un sacerdote antiguo también pronunció alguna vez, frente a otro recién nacido, en un mundo que todavía no conocía la palabra México. Y mientras esos nombres se sigan repitiendo en actas de nacimiento y en la voz de una madre llamando a su hijo desde la puerta de la casa, ese sacerdote antiguo va a seguir teniendo en cierta forma la última palabra.